Selamat datang kembali di channel YouTube Kisah Misteri Horor. Pada kesempatan ini kami hendak mengisahkan tentang ritual sesat di Gunung Kemukus. Seperti biasa, sebelum pemirsa channel YouTube Kisah Misteri Horor menyimak kisah ini, silahkan siapkan cemilan dan dalam keadaan santai. Kalau sudah semua, mari kita mulai mendengarkan kisah ini. Apa yang ada di pikiran kalian ketika kalian mendengar kata "Gunung Kemukus"? Benar sekali, pesugihan bukan hanya itu. Mungkin pikiran kita juga akan seketika mengarah ke hubungan suami istri. Kenapa hal itu terjadi? Karena di Gunung Kemukus ada sebuah kepercayaan masyarakat tentang sebuah ritual pesugihan yang mengharuskan pelakunya melakukan hubungan intim agar keinginannya bisa tercapai. Lantas, apakah semua itu benar-benar membuahkan hasil? Apakah benar-benar bisa membuat kita kaya, atau apakah cuma tempat prostitusi yang bersembunyi di balik sebuah nama ritual belaka? Sebelum kita menanggapi semua itu, hendaknya kita membaca pengalaman dari salah satu rekan kita ini yang mengaku telah memenuhi semua persyaratan pesugihan yang ada di Gunung Kemukus, Jawa Tengah. Semoga dengan dibagikannya pengalaman ini bisa kita jadikan pelajaran agar kita semua lebih berhati-hati lagi dalam menjalani hidup. Karena pada dasarnya setan telah menipu kita semua dengan segala caranya. Bismillahirrohmanirrohim. Langsung saja, ritual sesat di Gunung Kemukus. Perkenalkan namaku Adi. Aku adalah seorang karyawan di salah satu perusahaan yang ada di Jawa Tengah menjadi seorang karyawan yang sudah mempunyai kedudukan, tentu saja hal itu membuat hidupku sedikit tenang karena selain semua kebutuhanku terpenuhi, kiriman uang kepada orang tuaku pun selalu lancar dan aman. Hal itulah yang akhirnya membuat kepulanganku selalu dirindukan karena aku pun tahu kehidupan di kampung asalku memang bisa dikatakan sangatlah pas-pasan. Namun sayangnya, Tuhan berkehendak lain. Waktu itu, perusahaan tempat aku bekerja tiba-tiba mengalami kerugian yang sangat besar karena pemimpin kami tersandung masalah yang membuatnya harus masuk ke dalam bui. Hal itulah yang akhirnya membuat separuh dari karyawannya dikeluarkan karena perusahaan yang sudah tidak lagi sanggup menanggung beban, dan aku adalah salah satu karyawan yang dikeluarkan. Saat itu, aku memang sengaja tidak memberitahu orang tuaku di kampung karena selain aku tidak ingin membuat orang tuaku bersedih, waktu itu aku sudah berjanji akan membangun rumah orang tuaku ketika aku sudah pulang nanti. Tentu saja, dengan dipecatnya aku sempat membuat aku depresi dan hilang kendali. Bahkan waktu itu, aku juga sempat melakukan percobaan bunuh diri karena tekanan yang ada di hidupku seolah sudah tidak bisa aku lalui. Hingga akhirnya aku pun bertemu dengan salah satu rekanku yang juga keluar dari perusahaan yang sama. Dan tidak kusangka-sangka, berawal dari obrolan kecil kami waktu itu, aku semakin terjerumus ke dalam jurang dosa yang hingga kini aku masih sangat menyesalinya. Masih sangat teringat jelas di ingatanku. Pagi itu seperti biasanya, ketika aku sedang membeli makanan di salah satu warung langgananku, aku bertemu dengan Wahyu. Gimana kabar Mudi?" ucap Wahyu. "Berat nih, yuk, aku mau pulang. Gak ada biaya. Kalau aku gak pulang, orang tuaku telpon terus," jawabku sambil tidak sekalipun memandang wajahnya. "Sama nih, bro, uangku juga cukup cuma sampai akhir bulan. Setelah itu, gak tahu aku masih hidup apa enggak," sahutnya. "Cari kerjaan lagi, yuk, yuk, ajakku." Lucy enak, mantan supervisor. Nah, gue. Apaan? Sulit bro, jawabnya. Gak semudah itu yu, perusahaan kita sudah jelek namanya karena kasus Pak Irwan, jadi aku melamar kemanapun susah, kita dianggap korup juga. Kemarin aku melamar di perusahaan sebelah, langsung ditolak mentah-mentah, terangku. Pesugihan aja yuk bro, cepet, ajaknya. Males ah, ujung-ujungnya minta tumbal, jawabku santai. Percaya dah sama gua, aku ada info tempat pesugihan manjur tanpa tumbal," ucap Wahyu yakin. "Dan benar, singkat cerita, akhirnya kami berdua pun mendatangi sebuah tempat yang sangat dipercaya Wahyu sebagai jawaban atas semua masalahku saat itu. Tempat itu adalah Gunung Kemukus, namun sayangnya sesampainya aku dan Wahyu di tempat tersebut dan selesai melakukan ziarah. Kami sempat kebingungan karena menurut juru kunci yang menjaga makam, di tempat tersebut tidak bisa digunakan untuk mencari pesugihan. Di sini cuma tempat ziarah mas, kalau masnya mau ada perlu yang lain, saya tidak ikut campur, ucap bapak-bapak juru kunci tersebut ketika menjawab beberapa pertanyaan dari kami. Namun anehnya, bapak-bapak juru kunci tersebut terlihat seolah tidak menghiraukan kami, sambil tidak sekalipun menatap mata kami. Mengetahui hal itu, tentu saja aku dan Wahyu saat itu sempat bersih tegang, karena selain jarak yang jauh sudah kutempuh, perjalanan ke tempat tersebut memang menghabiskan persediaan uangku yang saat itu memang sudah sangat menipis. Kamu ini gimana sih Yu? Kita udah jauh-jauh ke sini malah kayak gini. Lu dengarkan tadi, di sini gak ada tempat pesugihan seperti katamu, ucapku jengkel sambil berjalan ke arah luar komplek pemakaman. Ya gak tahu aku bro, Aku dapat info dari temanku, tapi aku yakin di sini bisa kok. Sepertinya bapak-bapak juru kunci tadi tidak mau ngasih tahu jawab wahyu. Namun anehnya, setelah beberapa lama kami melangkahkan kaki ke arah kendaraan, tiba-tiba aku dan wahyu saat itu dihampiri oleh seseorang yang kurasa dia adalah warga yang tinggal di daerah tersebut. Mas, mau kemana? Teriak laki-laki paruh baya tersebut. Mau pulang, Pak. Ada apa ya? Jawabku sopan. Pak di sini kalau mau cari pesugihan di mana sih? Ucap Wahyu tanpa basa-basi memotong pembicaraan. Mendengar hal itu, tentu saja aku seketika menginjak kaki Wahyu Seraya memberi tanda, bila apa yang dilakukan adalah hal yang sangat tidak sopan. Aduh apaan sih lu bro, sakit tau, protes Wahyu. Hehehehe, Tenang mas, maksud saya panggil masnya tadi juga ingin memberitahu tentang hal itu, ucap bapak-bapak tersebut tiba-tiba. Loh? Bapak tahu dari mana kalau niat kami memang mencari pesugihan, sahutku. Sudah kelihatan dari gelagat kalian lah mas, di sini sudah biasa kali mas, jawabnya santai. Dan singkat cerita, akhirnya kami pun diajak mampir ke salah satu warung kopi yang ada di sekitar komplek makam tempatku bersiarah tadi. Dan setelah kami mendengar semua penuturan dari bapak-bapak tersebut, akhirnya aku pun mengetahui jika di tempat tersebut memang kerap digunakan sebagai tempat mencari pesugihan. Dan yang paling membuat aku terkejut adalah salah satu ritual yang wajib dilakukan oleh para pencari pesugihan. Adalah melakukan hubungan intim dengan orang yang bukan pasangan, dan setelah memantapkan niat, akhirnya aku dan Wahyu pun berniat ikut melakukan semua ritual di tempat tersebut dengan harapan agar keadaanku bisa menjadi lebih baik. Singkat cerita, kami pun mengikuti semua arahan dari bapak-bapak tersebut. Semua ritual kami lakukan dengan tidak ada satupun yang aku lewatkan. Bahkan saat itu, aku pun memang benar-benar berhubungan badan dengan salah satu perempuan yang sepertinya sengaja disediakan bagi para pencari pesugihan sepertiku. Dan boleh percaya atau tidak, setelah beberapa bulan aku melakukan semua ritual tersebut, secara tidak terduga perusahaan yang sebelumnya menolak lamaranku secara mentah-mentah, saat itu tiba-tiba menghubungiku untuk memberitahu jika aku diterima untuk menjadi karyawannya. Tentu saja hal itu membuat keadaan ekonomiku seketika kembali membaik, ditambah entah kenapa, belum lama aku kerja di perusahaan baruku tersebut, tiba-tiba aku diangkat untuk menduduki jabatan yang lebih tinggi dari sebelumnya. Namun sayangnya, karena semua kesibukanku yang saat itu sangat menyita waktu, akhirnya aku pun tidak ada waktu untuk terus melakukan ritual yang memang harus aku lakukan. Dan tanpa memikirkan semua itu, akhirnya aku pun memutuskan untuk berhenti melakukan semua kebiasaanku karena aku berpikir jika semua keinginanku sudah terpenuhi. Namun, siapa sangka setelah aku berhenti melakukan semua ritualku, aku akhirnya mendapatkan pengalaman yang hingga kini tidak pernah aku lupakan. Masih sangat teringat jelas di kepalaku. Malam itu adalah malam pertama aku merasakan jika ada hal aneh yang sedang mengawasiku. Malam itu, seperti biasanya, aku pulang lebih malam dari biasanya karena pekerjaan di kantor yang seperti tidak ada habisnya. Sesampainya aku di rumah, tentu saja aku langsung berbaring di tempat tidurku dengan tanganku yang terus-terusan mengotak-atik ponselku. Namun, sayangnya di tengah-tengah aku mulai mengantuk. Tiba-tiba, aku mendengar suara wanita yang terdengar menangis tersedu-sedu, yang sepertinya tidak jauh dari kamar tidurku. Mendengar hal itu, tentu saja aku seketika terkejut dan segera menolak ke kanan dan ke kiri karena aku pun tahu jika tidak ada seorang pun di rumah kontrakanku ini selain aku. Loko ada suara orang nangis, pikirku dalam hati sambil berjalan pelan keluar dari kamar tidurku. Dan setelah aku sampai di ruangan tengah rumahku, tiba-tiba dengan sangat jelas aku melihat adanya perempuan paruh baya yang terlihat duduk di kursi ruang tamu rumahku. Melihat hal itu, aku pun seketika menyalakan lampu ruang tamuku yang memang saklar lampunya kebetulan berada tidak jauh dari tempatku berdiri saat itu. Siapa itu? Teriaku sambil tanganku yang menekan tombol saklar lampu. Namun, anehnya, ketika lampu ruangan yang saat itu sudah menyala terang, sosok perempuan yang sebelumnya kulihat saat itu tiba-tiba menghilang begitu saja. Karena aku berpikir, jika ada seseorang yang sedang menyusup ke rumahku, saat itu aku pun berjalan mengelilingi rumahku untuk memastikan jika semuanya baik-baik saja. Dan setelah aku berkeliling dan tidak melihat sesuatu yang mencurigakan, akhirnya aku pun kembali masuk ke dalam rumahku dengan mengunci rapat semua pintu, dan aku yang akhirnya kembali masuk ke dalam tempat tidurku. Namun anehnya, di tengah-tengah aku yang kembali berbaring di tempat tidurku, malam itu aku kembali mendengar suara tangisan yang kini terdengar lebih kencang dari sebelumnya. Mendengar hal itu, aku pun seketika kembali membuka pintu kamarku dengan perasaan yang sedikit lebih kesal karena aku berpikir jika ada orang yang sedang mengerjaiku. Siapa sih yang usil? Ucapku sambil kembali membuka pintu. Namun, karena saat itu aku kembali tidak melihat siapapun yang ada di rumahku, akhirnya aku pun memilih untuk duduk di ruang tamu dengan tetap menyalakan semua lampu rumahku. "Sepertinya ada yang aneh di rumah ini, mending ku jaga di sini saja," ucapku sambil duduk di kursi yang ada di ruang tamuku. Dan belum lama aku duduk di kursi tersebut, tiba-tiba pandanganku teralihkan dengan adanya seseorang yang terlihat warawiri di depan rumahku. Mengetahui hal itu, aku pun seketika terkejut, bukan main dengan seketika membuka pintu utama rumahku. "Hei, siapa itu?" teriakku sambil membuka pintu. Namun, anehnya, ketika aku membuka pintu rumahku, selain aku tidak lagi melihat adanya orang yang sebelumnya kulihat, malam itu tiba-tiba aku mencium aroma busuk yang sangat menusuk. Dan karena aku mengira sumber aroma tersebut berada di samping rumahku. Aku pun berjalan perlahan ke arah samping rumah dengan mengikuti aroma tersebut, yang semakin lama semakin tercium kuat. Dan sesampainya aku di samping rumahku, malam itu aku melihat dengan mata kepalaku sendiri ada sesosok makhluk halus yang biasa orang sebut dengan sebutan genderuwo. Sosok tersebut berdiri tegak dengan tubuhnya yang dipenuhi bulu-bulu layaknya gorila. Tidak berhenti di situ saja. Malam itu aku juga melihat mata, dan giginya juga berbentuk sangat besar. Dan aneh yang aku pun tidak pernah melihatnya sebelumnya. Melihat hal itu, jantungku seolah berhenti berdetak, mataku terbelalak dengan seluruh tubuh yang juga seolah sudah tidak bisa lagi bergerak. Dan setelah beberapa saat, aku melihat semua kengerian tersebut. Akhirnya, aku pun berjalan cepat masuk ke dalam rumah dengan keringat yang sudah bercucuran tidak karuan. Sesampainya aku di dalam rumah, tentu saja aku seketika kembali mengunci pintuku dan masuk ke dalam kamar tidurku dengan perasaan takut yang sudah sangat tidak bisa lagi kutahan. Namun, sayangnya, semua itu tidak berhenti di situ saja. Di tengah-tengah aku masih ketakutan, lagi-lagi aku mencium aroma busuk yang kini tercium kuat, dan seolah bersumber tidak jauh dari tempat tidurku. Dan benar, malam itu aku kembali melihat sosok genderuwo tersebut tiba-tiba berdiri di dalam kamarku. Mengetahui hal itu, aku pun seketika berlari keluar kamar dengan berteriak ketakutan tidak karuan. Setaan teriaku sambil berlari keluar kamar tidurku dan masuk ke kamar tidur lainnya karena memang kamar tidur di rumahku ini lebih dari satu. Sesampainya aku di kamar satunya, aku pun seketika berbaring dan masuk ke dalam selimutku dengan jantungku yang saat itu terus berdetak kencang tidak beraturan. Dan puncaknya, di tengah-tengah aku masih ketakutan, tiba-tiba aku merasakan ada sesuatu yang sedang menindih tubuhku dari atas. Merasakan hal itu, tentu saja aku seketika terkejut, tidak karuan dengan teriakan yang sudah tidak lagi bisa kutahan. Tolong, teriakku sambil berusaha membuka selimutku yang saat itu memang sebelumnya kugunakan untuk membalut tubuhku, dan ketika selimutku sudah terbuka, saat itu aku melihat tepat di atasku dan tepat di depan wajahku ada wanita berwajah rusak yang saat itu berbaring memang tepat di atas tubuhku. Berat badannya saat itu sudah tidak lagi bisa kugambarkan. Bagaimana tidak, saat itu ketika sosok tersebut berada di atas tubuhku, aku sangat kesulitan untuk bernafas. Jangankan berlari, bergerak pun saat itu aku sudah tidak mampu. Wajahnya yang menatapku dengan air liurnya yang menetes ke pipiku membuat saat itu adalah saat-saat yang paling menyeramkan yang pernah terjadi di hidupku. Singkat cerita, saat itu aku sudah tidak mampu lagi mengingat semuanya, dan akhirnya aku ditemukan oleh tetanggaku karena, menurut tetanggaku, aku tidak keluar dari rumahku sudah dari beberapa hari yang lalu. Ketika aku ditemukan, aku dalam kondisi tidak memakai baju dengan seluruh tubuhku dipenuhi luka cakaran yang entah dari mana asalnya. Setelah kejadian tersebut, Aku pun akhirnya sakit keras dengan tidak lagi bisa bangun dari tidurku. Hari-hariku kuhabiskan berada di tempat tidurku dengan rasa sakit yang kurasakan saat itu memang sepertinya sangat sulit untuk dijelaskan. Ketika adzan subuh berkumandang, tubuhku rasanya seperti sedang ditusuk-tusuk oleh seseorang. Setiap jam 10 siang, aku selalu kedinginan tidak karuan dengan keringat yang sudah tidak berhenti bercucuran. Setiap maghrib sampai jam 22 malam, aku selalu muntah-muntah dengan tidak jarang pula muntahanku mengeluarkan banyak darah dan tidak berhenti di situ saja. Selain setiap malam aku tidak bisa tidur dengan tenang, di tiap tengah malam aku seolah didekap oleh seseorang dengan diiringi aroma busuk yang selalu tercium sangat menusuk. Anehnya. Dengan keadaan yang kualami saat itu, dokter menganggap jika tidak ada satupun penyakit yang membahayakan yang sedang mengancam nyawaku. Dan akhir cerita, aku pun dibawa oleh keluargaku untuk kembali pulang ke kampung halamanku. Di sana aku diobati medis, alternatif, dan spiritual. Hingga akhirnya, seiring berjalannya waktu, aku pun berangsur-angsur membaik. Namun, hingga cerita ini ditulis. Aku masih sering sekali merasakan jika tiap malam ada seseorang yang sedang menemaniku beristirahat. Menurut tetua adat kampungku, aku memang diikuti oleh makhluk halus yang sepertinya datang sengaja untuk menggangguku. Semua itu terjadi karena perbuatanku yang datang ke tempat pesugihan dan sudah melakukan sebuah perjanjian dengan setan. Kini, semua hartaku sudah habis seluruhnya. Sejak aku sakit waktu itu, aku seketika dipecat dari perusahaan tempat aku bekerja. Semua biaya perawatanku ternyata telah menghabiskan semua harta yang telah kembali aku kumpulkan. Bahkan, aku juga diusir dan tidak diperkenankan untuk kembali ke kontrakanku, entah apa alasannya, dan Wahyu. Terakhir aku melihatnya ketika aku pulang kerja waktu itu dan kini aku sudah tidak lagi melihatnya karena memang sakitku yang memakan waktu hingga 8 tahun lamanya. Dan yang membuat aku terkejut adalah aku mendengar kabar jika Wahyu meninggal di dalam kamar mandi tempat dia bekerja dengan keadaan telanjang dada. Kabar tersebut tentu saja membawa kesedihan tersendiri bagiku karena selain dia adalah rekanku, aku dan Wahyulah yang telah melakukan sebuah perbuatan yang sepertinya menjadi awal semua kejadian dengan akhir yang tidak seperti yang aku bayangkan. Dengan dibagikannya pengalaman ini, aku sangat berharap tidak ada lagi orang-orang di luar sana yang bernasib sama seperti apa yang aku alami saat ini. Karena pada dasarnya, menyekutukan Tuhan adalah tindakan yang sangat tidak bisa dimaafkan. Gunung Kemukus adalah tempat sakral yang di dalamnya terdapat sebuah makam yang seharusnya digunakan sebagai tempat berziarah dengan tetap berdoa kepada Tuhan. Praktek pesugihan yang ada di tempat tersebut semuanya adalah tipu daya setan yang sangat tidak dianjurkan untuk dilakukan. Nah, para pecinta dan para subscriber YouTube kisah misteri horor. Itulah kisah misteri dari kami, bagaimana tanggapan Anda mengenai kisah ini. Silahkan tuangkan dalam kolom komentar. Para pecinta dan para subscriber YouTube kisah misteri horor, tentu penasaran dengan kelanjutan kisah-kisah kami yang lain bukan? Silahkan ikuti kisah-kisah kami yang lain selanjutnya esok hari di waktu dan jam yang sama, dengan cara klik subscribe dan juga loncengnya, Agar Anda selalu mendapatkan notifikasi jika channel YouTube ini mengupload video kisah terbaru.